suak ahih ciangin, ina sang naupang lak bel nuam a sa limlim maw. Tua zawh ciang, intergenerational mahmah maw. Na kumte uh kilamdang thei mahmah. Ahi zong a, na sangkahnate uh kibang ahih ciangin, na mindset khat uh, na lungsim puakzia khat uh kibang ina. Tua thugen nuam mahmah. Tua lo, tuni tung gam khua thugen a haksa mahmah pen khang masa le khang nihna kinak dei, kinak lamdang lo liang maw. Nu le paten inn lamah, inn lamah ci dan lungsim vive nei. Taten lah Australia khua piang hi ta ahih ciangin, tua dan lungsim nei nawn lo. In, tun gentehna dingah, nung bangah retreat nei. Tua Roman Catholic te hi monastery, Catholic phungzite omna khat kawmin, tua takah khangnote tawh retreat nei. Ina ka lawmpa Stephen Than, Monash University a pastor pa tawh kei thu gen, aman zong thu gen in, a kum a kum a khen in, ka na kithuahpih ina. Kei kiang gen ngam kei kha ung te cin ka lawmpa tawh kithuahsak kei mi khangnote. Amah kia gen uh pen, ka nu le ka pate uh racist lo, ci maw koi ve maw. Ka lawm Mangkangte un ko ung deidan lo. Ka nu le pate un Mangkangte deidan zaw. Ina, nu le pate khong racist sa zaw. Minam deidanna nei sa zaw. Ci ni, Mangkang lawm a neih ding khong uh, Mangkang lawm ngai neih ding khong phal lo. Ina, in, khangthakte nu le pate pen racist sa. Ka upa pa khat un khat vei na, Topa, Palestine te buai mahmah, Kawlgam buai mahmah, India buai mahmah, ko hiah suakta takin om thei ka hih manun lungdam ci thu ngen ka khangno. Ei mi haksatna lungdam maw. Ci maw koi mahmah. Na ngaihsutna pen na tuam mahmah ta. Mi haksatna ei lungdam i hiam, ci dan lam pamau na la mawk ta. Kei bang i lawp ciang thu gen a kiko in, naupang ten, "Why are you so angry?" ci. Bang hang heh, ni zah ta heh na hiam na thu gen ciang ci maw koi. Khang kibang nawn het lo maw. Tua ahih man Mangpau bang thu ka gen ciang kiko het lo, gen hiathiat. Kiko leng mau lau mai ding ci dan pian. Tua dan, ei mi sung bel i kiko kei le kha mi in kisa lo pian maw. Tua dan deuh khat in ahi zong no hih lai-ah pen na a khang kilamdang napi in, salawmte bang 60 kual. Te le ta. Lung te kei un ti le. I khangnote bang 20 nuai khong om thei lai kha ding maw. Tu lai-ah Kawlgam pan a, Kawlgam buai ciang paite pawl bang. Ina, ahi hang a, na laisimte uh na sangkahnate uh kibang. Um huzapte kibang ahih ciang a, no la ka thugen nawk ci mai lo dia. I tuksak nading kithei. Intergenerational church pawlkhat pen ngaihsutna kibang nawn lo lua ahih ciang a, khangnote i gen pen nu le pan sang zo vet lo. Nu le pate i gen khangnote sang zo vet lo ci pen lian mahmah ta ni tung. Na cinopna pen Kawlgam lungsim kipua lai maw? Hi lo, hi lo, ei pen kipawl thei maw, diamdiam lele nge na thupi uh ta ci nuam na sia pa. Maw. Editor one, editor two. Maw, hiah, tangvalte, nungakte a dia pen tu, Sangtum tengte na bang. Pasal ding pen, numeite a dia ei mi mah hoih maw, tua leh pasalte a dia zi dia ei mi mah hoih maw, tua pen. Nang hi a tangpi dan a e, muhna dan e leh bangci, ahi ta naupangte tungah na hawm se, na hawm sawn thei ding ci khan maw, ei le ei ci lai cia. Minam dak a lak a om i cia maw. Tua tawh kisai bel maw. Kei ngaihsutna mawkmawk ah, kei ka lungkham loh lampang tak hi. Bang hiam cih leh, minam dang tawh ka kithuah tektek leh ka theih tektek pen, ei va ut kei mana zong namdang te na pakta ding na nei khol het lo. Phal kei, kisawl kei leng zong, amau zong hong muh neu na siang un a om veve. Hi na, hong na deih lo khol tuan lo. Siang gen leng maw. Mangkangte khong bang zong maw, a sila dan lian hi lo. Amau sanga hai zaw zawng zaw dan ang muh lai siau. Nop ci tak a nuam uh hi. I lai tan khong, sum le pai khong i kizat dan khong pen amau sian a hong muh ciang a gial uh. Tua la koi zaw, tua la koi zaw, tua la. Tua lo pem tan tung cil. Gen thei mahmah, bangmah thei lo cia amau. Amau pet pu bawl a. Amau zong thai bawl ding. Itna lahna, mission dahna, mission dahna mu lai seu nuam. Tua khit amau tawh zong kikim thei ding ang mu level. Hi kei a di maw? Na tampi ang kan kuat nuam mahmah. Tua dan hi veve in. Tua ciangah i kivui ka hol in, i kihol a i kisawl phial zong, namdang tawh kiteng un i ci phial zong. Za a nih val kita local tuan lo ding. Kei, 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 kei bang lungkham lo tun. Hi dan zong lam la tua, ei sang a Korea te bang, Korea te bang hi lai a Korean gal a om ciang. Korea gal hong ven khit ciang 50 le cih kim khawng. Korea gal hong ven khit ciang 50 kim khawng a. Ka nak lut mahmah uh ve maw America. America in zong South Korea na huh ahih ciang a. North Korea lam pen Japan ten le Russia in huh in a. South lam pen Korea in huh ahih ciang a. America te na kihong mahmah. Korea te na lom lut in a. A khang nihna le khang thumna te bang uh. Mangkang mahmah ta leu kilawm hi a. A tun zo kum 100 bang hi ding hi ta. Tua amau nunglam bang a Korean Baptist ten a tate uh amau pau pau nawn lo ahih ciang a, Mangpau a pau ding thugen Mangkangte khat laksak uh Southern Baptist, Boyce College te pan hia Southern Baptist nuai a pastor khat a laksak uh a Korea